la tradición de las buenas costumbres, el trabajo honrado y el amor por la región que los papás le han inculcado a Pochito han hecho que a su corta edad ya sea un amante de su cultura y de su pueblo Castilla la Nueva. Hoy tiene un encuentro especial que lo llevará a conocer más de su municipio y los tesoros que éste guarda. Alcalde, buenos días, qué bueno verlo por acá. Buenos días, Pochito. Hay que darle tiempo a todo. El trabajo de llano nos identifica. La vaquería. Hace ya muchos años, cuando la tecnología no había avanzado, era cuando existían los llaneros recios, verdaderos centauros del llano, hombres de toro, a caballo y soga, héroes anónimos de la inmensa llanura. Buenos días, doña Elmira. Buenos días, señora Cana. ¿Quiere un tintico? Muchas gracias. ¿Sí ve estas gallinitas? Los castellanos también somos excelentes en la producción pecuaria. Pintada, dame tu leche sabrosa, pintada, que viene la luz del día, ponte, ponte, pintada. La producción pecuaria intensiva es la crianza de animales con fines comerciales. Castilla la Nueva es rica en comercialización de ganado, avícola, piscicultura, sin contar también con la riqueza en fauna y flora nativa. A mí me encanta la yuca. Y gracias al trabajo de hombres y mujeres dedicados, llegan estos productos del agro a nuestra mesa. Trabajando, trabajando, pasamos la vida entera. Abrimos con nuestras manos los surcos de nuestra tierra. Las palmeras se levantan como un grito en nuestro suelo. Campesino, campesino, crece y crece su amor al pueblo. El sol, la tierra y el agua son forjadores de destino. Despunta ya la cosecha, futuro de nuestros hijos. Lo felicito, Pochito. Me gusta que quiera aprender todo de nuestro folclore llanero. Gracias, alcalde. El folclor llanero es uno de los más puros y auténticos que le quedan a Colombia. Es una destilación de rasgos tanto españoles como nativos de América. La influencia venezolana en el siglo XX puede encontrarse en la popularidad del liquiliqui. Por si esto no fuera poco, el turismo en nuestro municipio está a la par de los mejores del país. El turismo rural es una de las principales alternativas para descanso y relajación. Los caños, parques, fincas se convierten en una excelente opción durante las diferentes épocas del año. Además, que representa ingresos y nuevos visitantes a nuestra región. ¡Qué belleza de discos! Y este cassette que tiene música que me encanta. Quiero darle a Pochito esto. Y a todos los niños de Castilla, para que conozcan y amen nuestra cultura llanera. Vea, Pochito, este es mi mayor tesoro y quiero compartirlo contigo. Gracias, alcalde. Créame que voy a ser un orgullo para Castilla la Nueva. Así se habla, mijo. Castilla siembra joropo. Thank you.
parrando llanero. Hoy de parrando llanero aquí en Castilla la nueva. Nueve de agua, de ponte nueve de agua. Castilla para el mundo. Faena del ordeño. Es el momento en que el ordeñador entona cantos con suaves melodías que apacientan el ganado. Hasta lograr con el tiempo que la vaca, con tan solo oír su nombre y el canto, se acerque voluntariamente, disponiéndose para el ordeño. Familia.
famoso festival en honor al campesino nativo de este lugar. Vamos Castilla, soy como tú. De Castilla danzan para el mundo entero. Castilla siembra joropo.
Nueva. Mi hermosa Castilla la Nueva.
nueva. Es un orgullo compartir la cultura llanera. ¡Un honor! Recibando hoy un saludo de parte de Veguero, primeras autoridades, con su equipo de gobierno, comité organizador de este festival llanero. Hoy mi pueblo se engalana, si ya viste de fiesta, en honor al campesino, hombre que al pueblo sustenta. Del ganado, de la huerta, del arroz, plátano y yuca, del maíz, de la banqueta, gallinas, patos y pollos, los peces de la poceta y muchas otras labores que se me pierde la cuenta. Por eso a esta gente linda, emprendedora y honesta, mil gracias le da este pueblo, bien abierta las puertas. Bienvenidos campesinos, cultura los representa. Castilla siembra joropo, Castilla viste de fiesta.
campesina. Qué bellos paisajes, mujeres sencillas, de hombres orgullosos que arriesgan su honor por nuestro terruño llamado Castilla. De mi alma aquí me tienen cantando, como lo soñé algún día y otros también lo soñaron. Soy aquel muchacho noble, soy aquel muchacho honrado, compositor entusiasta, caballeroso ilustrado. En esta dura carrera que llevo por varios años, soportando la crudeza, miles de comentarios, pero en nombre de mi raza, olvido todo y me callo, y cantando le demuestro y dónde está el cantar claro. Un homenaje con clase a lo que nunca te han brindado, hijo de esta tierra fértil, bueno, recién regados, del corazón no se sienten un poquito afortunados. ¿Será que de tu riqueza me viven enamorados? Yo por ejemplo venero a Sabana del Rosario, que se impone con su palma y su rodeo de ganado. Qué generosa su gente, que frescura trae sus caños, olor a sabana y copla se percibe en el verano. Se va mi zumba, que zumba para volver no sé cuándo, y en otra de sus correrías tal vez pueda acompañarlo. Mientras tanto y con esfuerzo yo seguiré conquistando el apoyo de mi pueblo, pues necesito respaldo. No quiero dejar a un lado ni quiero dejar en alto a todos los goleadores que vienen posicionando este deporte genuino que mi pueblo está arraigando. Saludo al municipal, lo mismo a los arrendados. Quiero brindar homenajes para tres nobles muchachos, corredores de mi tierra, baluartes que están triunfando, mantores en su yegua para alcizar un aplauso, y al subcampeón mundial, amigo Jocho Bejarano. Porque cargo a Jesucristo y es mi ángel guardián, Dios y el Espíritu Santo, quien me respaldará.
Castilla siembra joropo.